Gwas sifil ydy Sara Yassine, sy'n byw yng Nghaerdydd, ac mae hi hefyd wedi bod ar banel feirniaid gwobrau tir na nog. Nath ni sgwrsio am adolygu llyfrau Enid Blyton, dychwelyd at Llyfrau Cymraeg, a hefyd manteision ac anfanteision o osod nod darllen i chdi dy hun. Helo, a chroeso i Sut i Ddarllen, a dwi efo chdi heddiw, Sara, fy ngwestai arbennig. Croeso i'r podlediad. Diolch. A sut wyt ti? Ti'n cadw'n iawn? Diolch, ie, diwrnod prysur heddi, ond na, fi'n hapus i bod yma. Diolch am gael fi. Diolch am fod ar y podlediad. Felly, dwi eisiau mynd yn ôl a gwybod mwy am dy atgofion gyntaf efo darllen a'r llyfrau sydd yn aros yn y cof o dy blentyndod di. Ie, o'n i'n caru darllen pan o'n i'n blentyn, ie. O'n i'n darllen pob dydd trwy'r dydd, yn syth ar ôl dod nôl o'r ysgol. Oedd gen i ffefrynnau, oedd Enid Blyton yn un o hoff awduron fi. Classics, ie. O'n i'n hoffi Roald Dahl hefyd, o'n i'n hoffi Jaquline Wilson. Methu cofio pwy arall o'n i'n hoffi, o'n i'n jyst yn darllen pob amser. Mae gen i llyfr hyma. Famous Five, o'n i'n hoffi darllen y Famous Five. A fi na hefyd. Fi methu credu o'n i wedi darllen hwn pan o'n i'n 9 mlwydd oed, fi'n meddwl, achos os o'n i'n trio darllen rhywbeth mor hir o hwn heddi, bydd e'n cymryd ages. Ond na, o'n i'n caru darllen, o'n i'n hoffi trio, achos oedd hwn yn mystery books, o'n i'n hoffi trio ffigro mas be oedd yn digwydd. Pob tro o'n i'n dod nôl o'r ysgol, o'n i mewn llyfr. A fi hefyd, o'n i unio'r un peth. A o'ch di yr un peth yn yr ysgol uwchradd hefyd? Oedd o rhywbeth wedi parhau? Oedd yn parhau, fi'n credu tan i fi gael ffôn symudol. So oedd hwnna'n eitha hwyr i fi, actually. Oedd ffrind i fi gyd yn cael ffôn symudol, lot yn gynharach na fi. Ond fi'n credu nes i gael i mewn blwyddyn 10, falle. So o'n i'n darllen hyd at blwyddyn 10, a wedyn ar ôl hynna nath e stopo bach. Ond o'n i'n dal yn hoffi darllen, o'n i'n cael fel clwb darllen yn yr ysgol gyda ffrindiau fi. O'n i'n mynd i'r llyfrgell, pob tro o'n i'n mynd i'r llyfrgell, o'n i'n cymryd mas fel y maximum o'n i'n gallu cymryd allan. A o'n i'n ysgrifennu adolygiadau yn y llyfrau hefyd. Yn yr un yma mae adolygiad, actually. Nes i ddweud oedd e'n very good. Well done, Enid Blyton. But boring the first 2 or 3 chapters, apparently. Ond na, o'n i dal yn neud hwnna yn yr ysgol uwchradd hefyd, o'n i'n ysgrifennu adolygiadau. Fel bod fi'n cofio'r llyfrau. Just cofio be o'n i'n meddwl amdano nhw. Ond sa'n credu bod Enid Blyton... sa'n credu o'n i'n darllen hi yn yr ysgol uwchradd, ddo. Credu nes i symud ymlaen yn ysgol uwchradd. Ac wedyn, ar ôl yr ysgol uwchradd, felly, mae bywyd yn mynd yn brysur ac ati, wyt ti wedi cael cyfnodau lle ti ddim wedi darllen o gwbl? Ie, oedd prifysgol yn eitha anodd i fi, achos nes i astudio hanes. A yn y gradd yna mae lot o ddarllen. A oedd angen darllen pob wythnos ar gyfer y seminarau a'r darlithoedd. A o'n i just ddim yn teimlo fel bod darllen yn hwyl ragor, so o'n i ddim eisiau gwneud mwy o darllen ar ôl darllen y llyfrau hanesyddol. So nes i stopo darllen sydd yn anffodus. O'n i'n just yn gwylio pethau yn fy amser rhydd yn lle. A o'n i just methu pego lan llyfr fel rhywbeth hwyl i wneud rhagor. Sydd yn just. A mae'n digwydd yn di, achos mae bywyd jyst yn mynd mor brysur. Mae'n anodd i ffeindio amser weithiau, i ffitio'r amser i mewn i ddarllen. Ydy hynna'n rhywbeth sydd yn digwydd i chdi dal i fod? Ydy bach, ond fi yn trio newid achos mae gwaith yn mynd yn brysur fel ti'n dweud. Ond dwi yn trio ffitio mewn falle ar y penwythnos neu yn y nos ar ôl gorffen gwaith. Ond fel arfer yn y nos ar ôl gorffen gwaith, dwi eisiau gwneud yn byd. So fi fel arfer yn gwylio rhywbeth yn lle os dwi eisiau ymlacio. Ond ar y penwythnos dwi yn trio darllen rhywbeth. A dwi wedi dechrau rhywbeth newydd hefyd o... trio nodi lawr fel beth oedd y llyfr amdano, be o'n i'n meddwl amdano fe, achos mae cof fi'n really wael, a fi ddim yn cofio be fi'n darllen, fi ddim yn cofio be oedd yn digwydd ynddo fe, fi ddim yn cofio dim byd, a fi eisiau newid hwnna. So dwi'n trio cymryd fel, dwi'n creu rhestr ar y funud. Rhedeg trwy dda fe yn ystod y penwythnosau. Dwi'n licio'r syniad hynna o cadw cofnod o'r holl lyfrau. A fel ti'n deud wedyn, ti'n gallu mynd yn ôl a dwi'n gwybod mewn 5 mlynedd neu rhywbeth a sbio ar y llyfrau a meddwl, dwi'n cofio fel yr adeg yma o fy mywyd, math o beth. Ac wrth gwrs,
o'ch di ar panel Tir na Nog am 3 mlynedd yn do, felly gwobrau llyfrau blant. So oedd na dipyn o waith darllen efo, ti'n gwybod, bod ar y panel. So, sut oedd y profiad o wneud hynna? Ti'n gwybod, gael llyfrau a ti'n gorfod darllen nhw a ti'n gorfod, ti'n gwybod, cymryd popeth i mewn a bob dim. So, sut oedd y profiad o fod ar y panel? Oedd e'n wych, nes i really joio bod ar y panel. Mae fe'n wir, mae lot o ddarllen i wneud, a sa'n credu o'n i'n darllen unrhyw beth arall yn amser sbar. Mi'n credu dyna oedd y llyfrau, yr unig llyfrau ni'n darllen yn y blynyddoedd yna. Ond nes i really joio fe, o'n i'n darllen pryd bynnag oedd gen i amser, really. A actually, o'n i'n dweud bod ddim lot o amser gyda fi darllen, pan mae angen i chi darllen, chi yn ffeindio amser. So o'n i'n darllen, o'n i'n cymryd llyfr ar y tren, os o'n i'n gwybod bod fi'n mynd i Lundain falle. Ac mae 2 awr, mae fe'n cymryd 2 awr fi'n credu ar y tren. A o'n i'n mynd trwy lot ar y tren. Llai credu. Neu ar awyren, neu os o'n i'n gwybod bod fi'n mynd i aros rywle am ychydig, gyda ddim byd i wneud, o'n i'n darllen. Ond o'n i'n cymryd nodiadau yn bendant ar gyfer y llyfrau yna, achos byddwn ni byth yn cofio unrhyw beth o'n i'n darllen heb y nodiadau. Ond nes i really joio fe, oedd yn dda gallu darllen llyfrau Cymraeg hefyd, achos oedd hwnna really wedi helpu fi darllen mwy yn y Gymraeg. Bod nhw'n llyfrau plant, nes i dal really joio fe. Da, so wyt ti fel arfer, fysach chi'n darllen yn y Gymraeg felly, fel arfer neu yn Saesneg, neu be di fatha preference? Oes gennych chi preference? Nawr, heddi na, ond just cyn ymuno ar panel, nes i ddechrau darllen llyfrau Cymraeg eto, achos oedd gen i ffefryn cyn, o'n i yn hoffi darllen llyfrau Saesneg yn fwy. Sa'n gwybod os oedd just achos i fi, o'n i'n siarad Cymraeg fel arfer yn yr ysgol a ddim adre, so oedd e'n teimlo fel rhywbeth, os o'n i darllen llyfr Cymraeg, oedd e'n teimlo fel rhywbeth byddwn i'n neud fel gwaith catchaf ar gyfer rhywbeth yn yr ysgol. Oedd e ddim yn rhywbeth o'n i'n neud fel yn fy amser sbar am hwyl. Ond just cyn ymuno ar panel, nes i ddechrau darllen llyfr Cymraeg eto. A wedyn, nes i ymuno fi'n credu ychydig misoedd ar ôl. A wedyn, oedd gen i lot o lyfrau Cymraeg yn darllen, so oedd hwnna'n grêt. Penswr, anferth, mae'n siŵr. So, ers i chdi gorffen yr gwaith ar y panel felly, wyt ti wedi bod yn darllen rhywbeth yn diddorol ers hynna? Wel, nes i gorffen fod ar y panel blwyddyn yma. Ers hynny, dwi ddim actually wedi darllen unrhyw llyfrau Cymraeg. Ond dwi wedi bod yn colli so fi yn edrych am llyfrau arall i darllen yn y Gymraeg. Ond gan ddweud hynny, sa'i wedi darllen lot yn y Saesneg chwaith. Dim ond nawr yn yr wythnos y diwethaf, dwi eisiau trio pigo fel lan eto. Ges i haf really brysur, so oedd e'n anodd. Ond dwi yn dechrau chwilio am fwy o lyfrau i ddarllen. A hefyd fel, un o'r llyfrau sydd gen i heddiw, oedd e'n un o'r llyfrau o'n i'n darllen tro ni ar y panel. Hyfryd. So, Hanes yn y Tir, gan Elin Jones. So, dwi yn hoffi, nes i cadw y llyfrau oedd gen i o'r panel, a dwi yn hoffi darllen trwy'r rhai o'n nhw eto. Achos, fel gyda'r un yma, mae fe'n llyfr hanesyddol. Dwi ddim yn cofio popeth nes i darllen fel pryd bynnag oedd hwn ar y panel. So, fi yn joio mynd trwy ddo fe eto, a fi wedi bod yn joio wneud hynny. So fi'n hapus nes i cadw'r llyfrau i gyd fel bod fi'n gallu mynd trwy nhw eto. Maen nhw wastad yna wedyn, yndi? Dyna di'r peth hyfryd, ti wastad yn gallu dychwelyd at llyfrau. Ond dwi'n gwybod fel ti'n deud, ti wedi ail ddarganfod llyfrau Cymraeg fel oedolyn, felly fel ti'n deud, o'ch ti'n gweld o fel rhywbeth, pan o'ch ti'n fengach fel rhywbeth i wneud efo'r ysgol. Felly, be nath newid i chdi? Ti'n gwybod, be nath denu chdi nôl at y llyfrau yn y Gymraeg? Oherwydd y panel, neu just, be oedd yr resymau? So just cyn ymuno ar panel, o'n i'n ffeindio o'n i ddim yn siarad Cymraeg cymaint ag o'n i pan o'n i'n ysgol. Achos pan chi'n ysgol, chi'n siarad Cymraeg pob dydd yn yr ysgol a chi'n dysgu popeth yn y Gymraeg. So fel mae'r Cymraeg ym mhob man. Ond ar ôl gadael ysgol, nes i fynd i'r brifysgol oedd Dahl gen i ffrindiau oedd yn siarad Cymraeg, so o'n i'n siarad gyda nhw. Ond wedyn ar ôl hwnna, oedd e hyd yn oed yn llai, so o'n i ddim yn siarad gyda lot o bobl yn y Gymraeg rhagor, falle un ffrind neu ddau. So o'n i'n ffeindio, o'n i'n dechrau colli bach, a o'n i ddim eisiau colli achos nes i treulio faint o flynyddoedd yn siarad Cymraeg. O'n i ddim eisiau bod yn un o'r pobl sydd yn anghofio fe ar ôl ychydig, ac yn rhywun sy'n dweud o'n i'n arfer siarad Cymraeg, ond sa'n gallu siarad rhagor. So o'n i'n meddwl, y ffordd haws o wneud hwnna
yw i ddechrau darllen yn y Cymraeg, fel bod e'n rhywbeth fel fi dal yn darllen fi dal. Achos sa'n ysgrifennu yn y Gymraeg rhagor, fi'n credu falle nawr bod hwnna'n cam bach yn rhy bell, achos sa'n cael unrhyw beth i ysgrifennu yn y Gymraeg. Ond mae darllen yn rhywbeth hawdd i wneud. Trio ffeindio fwy o gyfleoedd i siarad hefyd. Fi'n credu fel bod fi'n mynd yn henach, fel fi eisiau cadw'r Gymraeg yn agos bod ddim o amgylch fi fel pob dydd. A sut wyt ti'n mynd ati ddewis llyfrau? Ti'n gwybod beth sydd yn denu dy sylw di mewn llyfrgell neu mewn siop lyfrau? Wel, y clawr sydd yn peth da. Wrth gwrs, Y clawr a enw'r llyfr. Dwi'n hoffi jyst edrych o gwmpas a gweld cloriau lliwgar neu gyda lluniau neis. So mae hwnna'n denu fi'n gynta. Ond hefyd dwi yn, bod fi ddim falle yn edrych fel am llyfrau pob dydd, dwi yn fel fel social media stuff, fi'n clywed pobl yn siarad am lyfrau, so mae gen i fel enwau yn fy meddwl pan dwi yn mynd i'r siop. So fi'n chwilio am llyfrau fel arbennig i... Mae'n syniad da i wneud chdi bach o gwaith ymchwil mewn ffordd cyn mynd i'r siop fel ti'n gwybod yn union wedyn. Ti'n defnyddio fel apps o gwbl neu rhywbeth, ti'n bod, mae un Storygraph dwi eisiau deud, a Goodreads yn un arall. Goodreads. Mae lot o pobl yn defnyddio heina hefyd. Os ydych chi'n defnyddio rhywbeth fel yna, ti'n meddwl? So nes i ddechrau defnyddio Goodreads, so fi yn hoffi hwnna. Fi'n ffeindio fe dda, achos mae lot fawr o lyfrau ar hwnna. Ond hefyd just fel be mae ffrindiau fi'n darllen, so fel ar social media fel o'n i'n dweud fel mae pobl jyst yn postio fel mae'r llyfr yma'n un dda, a maen nhw'n argymell gwahanol lyfrau. So a achos bod nhw'n ffrindiau i fi, fel dwi'n trystio nhw fel i ddarllen llyfrau da, so fi'n yn gwrando ar maen nhw'n darllen. Ond y clawr a'r enw hefyd. Ond dwi wastad yn darllen fel y blurb yn y cefn hefyd, so mae hwnna'n helpu hefyd. Ond byth yr adolygiadau ar y llyfr, fel chi'n gwybod fel mae rai yn cael adolygiad, fi byth yn darllen nhw, really. Fi jyst eisiau gweld y blurb, y clawr a'r enw a wedyn, dyna fe. Ti'n gwybod, dwi chydig bach fel, dwi ddim yn licio darllen yr broliant hyn. Mae well gen i just darllen yr paragraff gyntaf o'r llyfr, a wedyn dwi fel, dwi am mynd i licio hwn neu feidio. Ond weithiau, ti'n cael gymaint o surprise wedyn os ti ddim yn darllen y broliant, achos ti fel, do'n i ddim yn gwybod oedd hynny'n mynd i digwydd. So weithiau mae gael chydig bach o just blas bach o'r llyfr yn ei byd o wahaniaeth. So dwi dall beth ti'n feddwl efo'r adolygiadau, fel ella bod weithiau maen nhw'n deud gormod o bosib, beth ti eisiau'r suspense na. Na, yn union. Fel fi ddim really eisiau gwybod yn union beth sy'n digwydd am fe. A weithiau maen nhw yn rhoi fel cymaint i ffwrdd yn yr adolygiad. Mae hwnna'n syniad da i ddarllen y paragraff cyntaf, sa'i di wneud hwnna ar blaen, so falle dwi'n gwybod os mae'n syniad da neu feidio. Dwi'n licio wneud hynna, achos dwi'n meddwl, yn ymwedig efo llyfrau yn y Gymraeg, dwi'n gwybod wedyn os fydd o'n rhy heriol i fi o bosib, achos, weithiau, fel dysgwr Cymraeg hefyd, so dwi'n poeni weithiau am, os fi'n cael y llyfr yma, fyddai'n digaloni wedyn, os nad dwi'n gallu darllen o'n digon hyderus, ti'n gwybod? Na, mae'n wir, achos hyd yn oed, fel bod fi wedi bod yn siarad Cymraeg fel trwy gydol bywyd fi bron, di ddim yn gret chwaith, a hefyd, dwi'n ffeindio bod yn haws i ddarllen fel acenion deheuol yn fwy na acenion gogleddol, a ni'n ffeindio hwnna. O'n i ddim actually wedi meddwl am hwnna cyn darllen llyfr Cymraeg, ond oedd e'n amlwg pan o'n i ar y panel, achos o'n i'n gweld fel oedd yr acenion deheuol, fel y llyfr oedd wedi cael ei ysgrifennu gyda acen deheuol, yn haws, a oedd e'n cymryd fel llai amser i fi darllen, a wedyn oedd rhai oedd falle yn gogleddol, yn anoddach i fi ddarllen, achos oedd ddim yn y Cymraeg o fi di arfer gyda. Ti'n gorfod canolbwyntio mewn ffordd gwahanol yn dweud. Mae fe'n, cymryd bach mwy amser i fi fel dal y rhythm a stuff. Dal y rhythm, sa'n gwrs mae hwnna'n neud sens, ond Dwi'n un peth efo lleisiau, os mae yna pobl efo acenion gwahanol yn y llyfr, dwi fel, mae hwnna'n swnio'n wirion yn fy mhen, achos dwi ddim yn gallu gwneud yr acen yna o gwbl, so dwi'n gwybod beth ti'n feddwl. Beth am, ti'n gwybod, wyt ti un o'r pobl na sydd dechrau'r flwyddyn er enghraifft yn sgwennu rhestr, neu fel nod, fel dwi am fynd i ddarllen, dwi'n gwybod, 20 llyfr blwyddyn yma, neu wyt ti just yn go with the flow math o beth? Be ti'n neud? Wel, o'n i arfer wneud hwnna, a wedyn o'n i byth yn
actually gorffen be oedd bynnag o'n i wedi dweud, so wedyn o'n i'n teimlo'n yn waith. So nawr fi ddim yn, dwi'n trio mynd fwy gyda'r flow a just gweld beth sy'n digwydd, achos mae pob mis yn wahanol. O'n i arfer dweud fel falle 2 llyfr y mis. Fi'n credu unwaith o'n i bach hyd yn oed yn fwy fel, fi'n credu nes i dweud unwaith fel 1 llyfr yr wythnos, ond oedd hwnna bach yn... Mae hwnna'n lot, nes i ddim llwyth yn neud hwnna. Wel, digon teg, mae hynna'n... Wel, mae'n dibynnu maint y llyfr hefyd, ti'n gwybod? Ie. So nawr dwi ddim yn, achos dwi eisiau, wneud yn rhywbeth hwyl i wneud, achos os ydw i'n wneud e fel, ond mae angen i fi wneud hwn, fi'n ffeindio fe'n anoddach. Ond eto, mae fe'n gallu mynd y ffordd arall, achos nes i ddim rhoi nod i fi hunain blwyddyn yma, a dwi ddim wedi darllen cymaint o lyfrau a byddwn ni wedi hoffi, so falle rhywbeth yn y canol. Yndi, achos weithiau, os ti'n rhoi'r nod yna i chdi, ti'n o bosib yn dewis llyfrau sydd yn llai o bosib, neu ti jyst yn trio cyrraedd y nod yn lle dewis llyfrau oherwydd ti wir eisiau darllen nhw. A peth pwysig ydi mwynhau y llyfr wrth gwrs yndi. Achos fi'n cofio unwaith, sa'n cofio'r rhif nes i roi fi hun, ond oedd nes i fynd i tŷ ffrind fi, a fi'n credu oedd fel diwrnod olaf mis Rhagfyr neu rhywbeth, a nes i ar y ffordd i'r tŷ, nes i fynd i siop llyfrau a prynu fel 5 llyfr, tiny. Just i gael neud yr... Ond oedd gen i ddim, o'n i ddim eisiau darllen dim un o'r llyfrau, ond ddim yn rhywbeth byddwn ni wedi prynu fel os oedd gen i fwy amser. So mae fe yn gallu bod yn gwastraff arian hefyd, os dwi jyst yn prynu llyfrau fi ddim really eisiau darllen, just mwyn dweud bod fi wedi darllen yn nifer yma o lyfrau. Ond fi wedi trio osgoi wneud hwnna. Sa'n credu na i wneud hwnna blwyddyn nesaf chwaith, ond cael ni weld. Ac wyt ti dal i ddefnyddio'r llyfrgell fel pan o'ch ti'n blentyn? Na, dwi ddim yn. Dwi fel arfer yn prynu llyfrau nawr, ond dwi'n rhedeg allan o le, so fi'n credu falle dyma tro... Symud ti, hwnna di'r... Dyna beth ti angen wneud. So fi yn dechrau meddwl, falle dylai fi mynd nôl i'r llyfrgell, achos o'n i'n arfer fel o'n i dweud cymryd fel y max allan. Fi'n credu, be oedd e fel 10 fi'n credu? Sa'n gwybod oedd mwy? Oedd e ddim yn digon, be bynnag oedd e. Ond fi really eisiau mynd nôl at hwnna, actually, achos mae gen i llyfrgell lleol sydd yn really agos at lle fi'n byw. So fi'n meddwl bod hwnna'n syniad da fel i dechrau mynd nôl i'r llyfrgell. Achos os ydw i ddim yn symud ti, does gen i ddim digon o le yn y tŷ ragor. Pa fath o lyfrau wyt ti'n licio, fel ti'n gwybod, oes gennych chi genres penodol ti'n mwynhau? Dwi'n gwybod ti'n licio hanes. Ydy llyfrau hanesyddol yn rhywbeth ti'n mwynhau darllen? Ond weithio gyda llyfrau hanesyddol, fel dwi ddim yn gallu darllen nhw am oriau, fel fi'n darllen nhw am ychydig, ffeindio rhywbeth yn ddiddorol a wedyn cael llyfr. Ond fi'n hoffi llyfrau ffuglen, fel arfer llyfrau lle fel mae... Sa'n gwybod, rhyw fath o mystery neu rhywbeth mae angen i'r person fel datrys. Fi'n hoffi llyfrau fel yna achos fi'n trio datrys efo hun. Fel o'n i'n neud gyda'r Famous 5 a'r Secret 7 a llyfrau fel yna. So fi yn hoff ar llyfrau fel yna. Ond dwi'n agored i drio llyfrau newydd hefyd. So os gennych chi unrhyw rhywbeth i argymell. Mae'n dibynnu. Pa fath o genres ydych chi'n licio darllen? Ai trio fy ngorau i meddwl am awgrymiadau da. Rhywbeth mwy fel... Sa'n siŵr, actually. Chos be all sydd yna? So mae'n fel adventure... fantasy neu... fantasy. Achos fi ddim byth i darllen i'r byth fantasy o blaen. Diddorol. Dwi'n teimlo fel, mae'n gael moments ar y funud yn llenyddiaeth Cymraeg. Dwi'n teimlo, mae fantasy yn gael moments. Dwi'n teimlo fel mae'n genre sydd yn datblygu. Mae'n lot o llyfrau sydd yn dod allan. Mae'n un, dwi wedi darllen yn ddiweddar, Madws gan Enid Roberts, dwi eisiau deud. Dwi'n meddwl, mae'n ddrwg gen i os dwi wedi cael yr enw yn anghywir, ond Madws ydi enw'r llyfr. A mae'n llyfr fantasy hanesyddol, so dwi jyst yn meddwl ella sa hwnna'n rhywbeth sa'ch di'n licio. Ond... mae'n ei wneud efo amser a mae'r cymeriadau yn really diddorol a mae di sgwennu fo mewn ffordd wych. Mae'n lot o brawddegau fatha byr, cyffroes, fel, mae hi'n wych. So ella sa'ch chi'n licio licio hi. A mae yna llyfr arall
dwi'n mynd yn drwg efo enwau heddiw. Na, fydd rawd, os ydy'r hwn yn gwrando, mae'n drwg iawn gen i. Ond Aled, rhywun, Dwi eisiau helpu ti ond mae gen fo llyfr ffantasi sydd, pawb dwi wedi siarad efo sydd wedi darllen o, wedi dweud bod o'n wych. Dwi eisiau dweud Trigo di enw'r llyfr. Trigo. Na i sgwennu restr i chdi ar ôl hyn, oce? Na i wneud yn siŵr bod dwi'n gael yr enwau yn iawn a rawduron hefyd. Ond, lot o bobl wedi bod yn sôn am yr un yna. Ond dwi'n teimlo fel mae'n cael bach o moment ar y funud, y ffantasi, achos mae'n poblogaidd iawn efo llyfrau yn ei Saesneg hefyd. Lot o bobl yn, dwi'n meddwl mae'n poblogaidd iawn ar BookTok a'r pethau fel yna. Wyt ti'n neud rhywbeth fel yna? Wyt ti'n dilyn fel Bookstagrammers neu BookTok a pethau fel yna? Ar Instagram, ond gyda TikTok, fi wedi trio peidio lawr wyth o TikTok, ac bydde fi jyst yn gwario fel treulio oriau fe. Ond fi'n hoffi dilyn fel Bookstagrammers a pobl fel yna. Ond weithiau fel fi ddim wedi ffeindio unrhyw un sydd fel gyda'r un blas mewn llyfrau fi eto. So fi'n dal yn chwilio am rhywun. Ond na i trio ffantasi achos falle bod hwnna'n... ella bod hynna'n, neu sa'ch chi'n licio llyfrau ffeithiol o bosib? Fi'n agored ac unrhyw beth, really, achos fi eisiau dechrau darllen rhywbeth gwahanol, achos fi wastad yn darllen yr un math o beth. Ond mae llyfrau ffeithiol hefyd yn really ddiddorol. Yn enwedig yn y Cymraeg, mae fel two birds, one stone. Yndi, ti'n iawn. A ti'n bod, yn amlwg ti yn joio darllen, ond wyt ti wedi cael cyfnodau o, ti'n bod, mae pobl yn sôn am book slumps pan ti'n cael amser lle ti just ddim yn y mood o gwbl i ddarllen neu ti'n gallu ffeindio'r llyfr iawn i chdi ar y pryd. Ti wedi profi hynna o gwbl? Dwi yn fel hyd at heddiw i dal yn cael book slumps. Fi'n peidio weithiau, y problem sydd gen i yw, fel os ydw i'n mynd mewn i siop llyfrau, a dwi'n meddwl bod y llyfr yma'n edrych yn dda, a wedyn fi'n dweud wrtho fi hyn fel, mae gen ti lot o llyfrau adre yn barod, a wedyn fi'n mynd adre, a fi ddim eisiau darllen unrhyw un o'r llyfrau sydd gen i'n barod, so wedyn fi jyst yn benni lan ddim yn darllen unrhyw beth. Mae gallu bod yn overwhelming weithiau yndi, os gennych chi pentr o lyfrau fel Rhestr darllen, a wedyn, ti'n fel, dwi'n gwybod lle i ddechrau efo hwn, mae'n anodd weithiau yndi. A weithiau o'n i yn really... fel, oedd gen i lot o ddiddordeb mewn un llyfr, so dyna pam nes i brynu a wedyn nes i ddim darllen e'n syth. Misoedd ar ôl, does gen i ddim yr un fath o diddordeb yn y llyfr, ond fi eisiau darllen achos nes i brynu a fi ddim eisiau prynu unrhyw beth arall, tan bod fi'n darllen yr un yna. So mae hwnna digwydd lot i fi. Ond just weithiau lle fi'n teimlo fel o'n i dweud yn gynharach fel does dim lot o amser gen i darllen, bod na, os o'n i really eisiau gallu ni darllen yn fwy. Ond lle dwi jyst yn teimlo fel os ydw i wedi dechrau sioe newydd, dwi'n really joio. Fi'n hoffi, fi'n dieddol o cael, be yw'r gair, fel just gwylio ni i gyd, gwylio'r holl cyfres. Fel binge fo. So wedyn fi'n treulio fel amser i fi i gyd yn neud hwnna. Ond fi eisiau dechrau darllen yn fwy, fi eisiau, o'n i mewn book slump yn fel ddim mor hir a hwnna yn ôl. So fi'n trio dod allan o hwnna nawr. Just darllen bach hyn a fan draw, achos fi'n teimlo fel bod fi'n rhoi lot o bwys arno fi hunan i fel darllen am o leia awr neu darllen hyn a hyn o dudalennau. A sa'n credu bod hwnna'n gweithio i fi, fel fi angen just darllen unrhyw beth, am hwnna'n well na darllen dim byd. Yn hollol, a hyd yn oed just am 5 munud bach, di o ddim bob tro yn gorfod teimlo fel... di o ddim yn gorfod bod yn, dwi am eistedd lawr am awr heddiw a darllen. Mae'n gallu just bod yn 5 munud, os ti'n disgwyl am tren neu rhywbeth, neu ti ar tren enghraifft, os ti'n bod. Sut wyt ti'n ffitio'r amser i mewn, felly? Be fysa, sut wyt ti'n blaenoriaethu darllen? Fel... Be fi wedi trio wneud yn y gorffennol yw just rhoi bach amser ar ôl gorffen gwaith, ond cyn dechrau sioe, neu cyn bwyta falle, neu just rhywbeth fel lle dwi'n gwybod bod gen i bach o amser fan hyn a just pigo lan y llyfr. Hefyd wneud yn siŵr bod y llyfr yn agos i fi yn yr ystafell, fel weithiau, fi wedi rhoi lot o lyfr fi fel o dan gwely fi, sydd bach yn inaccessible. So fel, os gen i llyfr a mae fe fel ar y desg neu rhywbeth, mae hwnna'n neud yn haws i fi just pigo fe lan. Neu wneud yn siŵr bod
bod fi yn rhoi llyfr yn fy mag fel pan fi'n gadael i ti, achos fi byth yn gallu gwybod fel cyn gadael i ti os bydd gen i amser i ddarllen, ond os mae llyfr gen i anyway, os mae gen i amser, byddai'n gallu darllen tra bod fi allan. Ond fi'n credu jyst fel pethau bach fel yna, jyst neud yn siŵr bod llyfr o amgylch fel o gwmpas unrhyw le yn haws fel jyst i grab and go. Neu jyst, rhoi bach o amser pob dydd, jyst fel cyn dechrau gwaith, neu jyst ar ôl gwaith cyn neud rhywbeth arall. Neu hyd yn oed, fi'n hoffi'r syniad o fel fynd i caffi a darllen. Fi ddim yn neud a lot, ond fi yn hoffi'r syniad. So os fel fi yn fel ar hyn o bryd yn trio ffeindio caffis newydd i fynd i, so fel falle na i just cymryd llyfr fel Mae'n yn esgus da, dwi'n meddwl, dwi'n modd efo'r syniad yna. Awn i fynd am bennod ar ôl. Ond, ti'n gwybod, o'ch ti'n sôn am sut mae llyfrau wastad wedi bod yn dyfywyd rhywsut, a ti wastad wedi bod yn darllen nhw'r angerddol. Ond pam wyt ti'n meddwl bod ti'n licio darllen? Be am darllen sydd yn apelio atach chdi? Achos mae gymaint o bobl yn dydy darllen ddim yn rhywbeth sydd yn bwysig yn eu bywydau nhw. So be di'r bydd tu ôl darllen? I chdi? Wel, dwi wedi bod yn meddwl am hwnna, achos fel, so o'n i'n hoffi darllen pan o'n i'n fach, ond oedd chwaer fi fel y cyferbyn, oedd hi'n cysau darllen, a o'n i ddim yn gwybod fel, achos o'n i'n just yn ffeindio fel oedd yn rhywbeth hwyl i wneud, fel just i breuddwydio, a fel, achos mae fel byd gwahanol, a o'n i'n just yn hoffi darllen am cymeriadau fel eraill, a sut o'n nhw'n byw bywydau nhw, o'n i just yn ffeindio lot o o'n i just yn ffeindio fe'n really hwyl i wneud hwnna. Ond fi yn meddwl bod achos bod fi yn hoffi breuddwydio, a fi'n credu bod darllen yn fel ffordd da o wneud hynny. O'n i just yn hoffi fel meddwl am be mae'r cymeriadau yn edrych fel. So o'n i just yn hoffi hwnna i gyd. Ond hefyd oedd ffrindiau fi i gyd yn hoffi darllen hefyd, so oedd yn rhywbeth fel cool o'n i'n neud gyda'n gilydd. Oedd e ddim probably mor cool a hynny. Wrth gwrs mae'n cool, dwi'n meddwl bod e. Ond o'n i just, oedd i gyd ohonyn ni'n hoffi wneud hwnna, so oedd e'n just yn, oedd e ddim yn teimlo'n fel yn weird fel i ddarllen nhw, oedd e'n teimlo fel rhywbeth oedd pawb yn wneud. O'n i just yn really, really joio fe. Cymaint, fi'n credu oedd weithiau os oedd angen i fi wneud fel gwaith catch-up neu rhywbeth, oedd rhieni fi yn cymryd llyfrau fi i ffwrdd o fi, achos o'n nhw'n gwybod bydde fi jyst yn gwastraffu amser yn darllen, a ddim yn wneud gwaith catch-up fi, ond fi'n credu o'n i jyst yn ffeindio fe'n hwyl i fel darllen am rhywbeth arall. Ond fi'n trio cael hwnna nôl nawr, achos Ti'n gwybod, fel ti'n dweud efo ffrindiau hefyd, mae hynna'n hyfryd bod mewn ffordd, da chi'n creu rhyw fath o ti'n gallu cysylltu efo pobl oherwydd darllen, fel mae'n rhywbeth sydd yn dod â pobl at ei gilydd hefyd. Wyt ti'n teimlo fel na, neu? Oedd hynna gen i fel, kind of fel clwb llyfrau, a fi oedd yn trefniau, o'n i'n ysgrifennu fel Rhestr o fel pwy nath benthyg fel pa llyfr i bwy, a wedyn o'n i'n siarad amdano fe ar ôl darllen e. Ond oedd un o ffrindiau gawr fi ar y pryd hefyd, oedd hi'n caru darllen, o'n i wastad yn fel siarad am lyfrau ac yn rhoi llyfrau i'n gilydd, fel bod fi'n gallu darllen be oedd hi wedi darllen. Ond oedd e yn ffordd rili dda o cysylltu gyda pobl eraill. A oedd e jyst yn rhywbeth hwyl i siarad amdano. Achos yn enwedig ar y pryd, o'n i ddim yn gwylio lot o sioeau, neu oedd gen i ddim ffôn, so oedd fel dim lot i sgwrsio amdano. Oedd lot o sgwrsio amdano, ond oedd y llyfrau yn rhywbeth hwyl i sgwrsio amdano. Yndi, a ti'n gwybod hefyd, fel ti'n dweud, ti'n gallu cysylltu efo pobl oherwydd ti eisiau sôn iddyn nhw am y llyfr, neu da chi'n gallu trafod o. Ond hefyd weithiau mae'n gallu bod yn, dwi'n yn gwybod, fel mae yna dipyn o stigmas o gwmpas darllen yn does, weithiau mae pobl yn gweld, fel oedden ni sôn, fel dwi'n meddwl bod o'n cool, dwi'n gael y teimlo bod ti'n meddwl bod o'n cool hefyd, ond dydy pawb ddim wrth gwrs, felly be fysa chdi'n deud, fel, oes gennych chi rhyw fel cyngor i pobl sydd eisiau darllen mwy ond ddim yn gwybod, a mae gen nhw'r stigmas ma o gwmpas o bosib, neu yn meddwl bod na, dydy llyfrau ddim i fi o gwbl, fel oes gennych chi rhyw fath o cyngor o bosib? Fi'n meddwl falle, dyle pawb just trio, mae dechrau'n well na ddim dechrau, a start small hefyd, fel os mae darllen yn rhywbeth bach yn scary, just defnyddio, dechrau gyda llyfr bach fel sydd yn fyr falle, neu sydd
dyw'r plot ddim yn really cymleth, neu mae lot o luniau ynddo fe, mae hwnna'n gallu helpu hefyd. Ond fi'n credu mae pawb yn, fi'n credu bod pawb yn hoffi darllen, a maen nhw ddim wedi ffeindio'r llyfrau sydd maen nhw'n joio. Ti'n iawn. Fi'n meddwl, dylen nhw just cymryd fel argymellion o pobl maen nhw'n nabod, a dechrau gyda rhywbeth bach, a wedyn adeiladu ar hwnna. A ti'n gwybod, dwi'n meddwl, ti'n llygad y le, mater o ffeindio'r llyfr iawn ydy'r peth. Dwi'n meddwl dylen ni dechrau rhyw clwb darllen efo'n gilydd. O'ch ti'n neud, yna i adael i chdi redig o, os ti isio. Ond, dwi'n meddwl bod yna'n syniad reit da, dwi'n meddwl. Dwi'n modd efo hynna. Ond ti'n gwybod, fel i gysylltu efo pobl ac i fod efo ffrindiau, mae'n eitha neis i feddwl, mae hwnna'n ffordd o wneud trio rhywbeth newydd efo criw o bobl, yndi? A gall llyfr ffantasi bod yn llyfr gyntaf. Syniad da! Iawn, oce, o'n i'n mynd i'r caffi, a o'n i'n cael just amser i ddarllen llyfrau ffantasi, na i trio cofio'r enwau'n iawn. A dyna fo. Hyfryd, diolch o galon am y sgwrs, Sara. Mae'n di bod mor lyflu ddal i fyny efo chdi. A just, sôn am lyfrau, mae'n hyfryd. Diolch o galon. Na, diolch am cael fi di joio. Da iawn. Diolch yn fawr iawn am wrando ar y bennod hon o Sut i Ddarllen. Mae rhestr o'r llyfrau da ni wedi trafod heddiw ar gael yn ysgrifiad y bennod. A chofiwch fod yr holl gyfrolau ar gael o'ch siop lyfrau neu lyfrgell leol. Mae modd gwrando ar benodau eraill y gyfres yn y llefydd arferol, neu ewch i YouTube i wylio.